bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Manga. Iyo nakeng. Nakeng dango. Nakeng dango situ kan ya. Suka bisa sih. Ala bisa. Ala ukuran 20 30 ngancing. Setengah kilo 30 do setengah kilo. 5.000 guys ya. Itu lajang asang, mata ekor kuning. Tema kecap. Paling tomat. Tomat. Tepung. Ada telur itu lah kono tuh. Sama bagian barang bagi tiga. Tuh, ekor ya. Cengata kata laku. Iya, beda sih itu ekor kuning itu ngasang. Tema tuh ukuran 15 so. Nih, ngancing ra. Ukuran 15 ya. Iya, kali. Suka tuh. Dekat ukuran 20. Tapi minyak goreng ini bon aku siang orang. Minyak goreng lah. Ekor yang minyak goreng tahu. Tahu ni salah. Ada 20. Kue 15 tuh. Pisau. Kalau pemedi yang dah. Pemasir Dua. tentang susu tuh. Pas. Boy. Masih suah 10 kok, 5.000. 5.000 catat, 5.000 suah, 10 cat. View. Oke teman-teman, kita lanjut lagi. Lanjut lagi perjalanan jualan ikan, jualan sayur. Lokat baru tema belanja. Itu pun beli skuskui. Oh, kelihatan pikir. Sayur tahu. Benar. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Kagak diucap. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Suasana di perkampungan, pegunungan ini teman-teman. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang Uy, ikan. apa itu, Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan.
sayur, sayur Wala tahu di perkampungan tempe, tomat, ini sama bawang dengan- ikan, sayur, sayur, sayur tempe, tahu, tomat, bawang ikan, sayur, sayur tahu tempe, tomat, bawang ikan, sayur, sayur, sayur tempe, tahu, tomat, bawang ikan, Maju dengan. sayur, sayur tahu tempe, tomat, bawang ikan, sayur, sayur, sayur tempe, tahu, tomat, bawang ikan, sayur, sayur tahu tempe, tomat, bawang ikan, sayur, sayur, sayur tempe, tahu, tomat, bawang ikan, sayur, sayur tahu tempe, tomat, bawang ikan, sayur, sayur, sayur tempe, tahu, tomat, bawang ikan, sayur, sayur tahu tempe, tomat, bawang ikan, sayur, sayur, sayur tempe, tahu, tomat, bawang ikan, sayur, sayur tahu tempe, tomat, bawang ikan, sayur, sayur, sayur tempe, tahu, tomat, bawang ikan, sayur, sayur tahu tempe, tomat, bawang ikan, sayur, sayur, sayur tempe, tahu, tomat, bawang ikan, sayur, sayur tahu tempe, tomat, bawang ikan, sayur, sayur, sayur tempe, tahu, tomat, bawang ikan, sayur, sayur tahu tempe, tomat, bawang ikan, sayur, sayur, sayur tempe, tahu, tomat, bawang ikan, sayur, sayur tahu tempe, tomat, bawang ikan, sayur, sayur, sayur tempe, tahu, tomat, bawang ikan, Ay, sayur, sayur tahu tempe, tomat, bawang ikan, sayur, sayur, sayur tempe, tahu, tomat, bawang ikan, sayur, sayur tahu mata beli kok. Bawang. Ada pisah bawang mah? 10. Apa itu merah? Pisan. Kanang belanja. Bisa 10. Ay, Kanjar. Sayur. putih. Putih. Ikan. Ini mau milih logan nang tuh beli. Nde seks. Ay, Coba tuh, mau milih lokanan. mau milih logan nang. Tawarin ke tenang ngawin tuh. Jahat. Kita bentar kondek seks. Kayunya. Aduh, Boy. rokok pun jatuh lemas ini. Ada balik-balik. Hah? Nah, ni YouTube dah. Bisa minggu tu na video ni YouTube. Mau tahu musik. Langsung kalau gua, langsung kalau mau. Enak. Foto-foto. Wih, dia aku di jembatan weh. Suasana di kampung perhutanan ini sangat ekstrim kita jualannya. Hutan-hutan. Tetap nana panggang cai lagi sisa panggang lulur. Harus sama Sofi kalau itu. Dok bah kok. Dok manis ini. Aku manu. Menau tahu musi homai ho. Vaccine ke corner yang sekali. Maram alacan. Itu cicil ikan dango. Vaccine 10 juta. Kasihkan 10 juta, 5 jutaan kata.
Suang kali Maximin gagal sa blokir sa pasala persamaan poti. Dulu lah mas. Uy. Jual es krim mo tatay. Uy, jagay. Kau nih buat siapa nih salah? Mah. Kesini dacing uli. Oli nana. Saat disi. Nendu tombo nih. Teman-teman jatuh nih piring dacing ini. Suasananya kita perjalanan jualan ini teman-teman luar biasa. Perjuangan mencari rupiah. Inilah suasananya di kampung-kampung, dimasuk-masuk ke hutan teman-teman. Ini yang jatuh teman-teman, piring dacing ini. Suasananya. Oh, kampung perhutanan teman-teman. Untung dengi. Pangarang bakulatan deh hiyo ay. Dosa bayi itu buat deseksi yo. Kaget pa ako lahat sini ho. Lanjut. Apa nih? Timang baru ko rin do. Vamos mexer. Anak-anak dengan Kau kita lupa dah. Sarana kejar ilmu jari bapak kita. Kau main tes sekolah, kau ni HP kan? Oh enak nih. segar lagi. Asa baki. Tomat bawang ikan, sayur-sayur, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur-sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur-sayur, sayur tempe tahu tomat bawang Ini ikan, kamera ini. sayur-sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur-sayur, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur-sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur-sayur, sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur-sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur-sayur, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur-sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur-sayur, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur-sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur-sayur, sayur tempe tahu tomat bawang ikan,
sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, Sabang unia oke. sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, Ini masuk ke perkampungan, tempe teman-teman. tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur Oi, sayur, tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, Masih masuk, Bu? sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu Uy, tomat aku bawang tendang ikan, jangan mau kata. sayur tahu tempe tomat Uy, bawang baju ikan, kuning hiu. sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe Ikan. Tuh. Ini cabai begitu? Lada sih. Aku ikan ho ke 10.000 nih.
10.000 saja. Belum uangkan. Belum uangkan. Oh, ini kerabu. Kasih. Jalan lagi teman-teman. Sayur, sayur, tahu, tempe, tomat, bawang ikan. Sayur, sayur, tempe, tahu, tomat, bawang ikan. Sayur, sayur, tahu, tempe, tomat, bawang ikan. Sayur, sayur, tempe, tahu, tomat, bawang ikan. Sayur, sayur, tahu, tempe, tomat, bawang ikan. Sayur, sayur, tempe, tahu, tomat, bawang ikan. Sayur, sayur, tahu, tempe, tomat, bawang ikan. Sayur, sayur, tempe, tahu, tomat, bawang ikan. Sayur, sayur, tahu, tempe, tomat, bawang ikan. Sayur, sayur, tempe, tahu, tomat, bawang ikan. Sayur, sayur, tahu, tempe, tomat, bawang ikan. Sayur, sayur, tempe, tahu, tomat, bawang ikan. Sayur, sayur, tahu, tempe, tomat, bawang ikan. Sayur, sayur, tempe, tahu, tomat, bawang ikan. Sayur, sayur, tahu, tempe, tomat, bawang ikan. Sayur, sayur, tempe, tahu, tomat, bawang ikan. Sayur, sayur, tahu, tempe, Oh, Umar sabi, tomat, hoy. bawang ikan. Sayur, sayur, tempe, tahu, tomat, bawang ikan. Sayur, sayur, tahu, tempe, tomat, bawang ikan. Sayur, sayur, tempe, tahu, tomat, bawang ikan. Sayur, sayur, tahu, tempe, tomat, bawang ikan. Sayur, sayur, tempe, tahu, tomat, bawang Asa ikan. Om belanja Om. Sayur, sayur, tahu, tempe, tomat, bawang ikan. Sayur, sayur, tempe, tahu, tomat, bawang ikan. Sayur, sayur, tahu, tempe, tomat, bawang ikan. Sayur, sayur, tempe, tahu, tomat, bawang ikan. Sayur, sayur, tahu, tempe, tomat, bawang ikan. Sayur, sayur, tempe, tahu. Utema. Ute, ikan. Minyak goreng kosong. Berapa? 10.000 lah, Bu. Apa sih yang mau? Ada 7 nih. 7 nih. Tomat. Sual 5.000. Berapa ini? Ikan lajang. Lajang atau ekor kuning? Oh, ekor kuning yang kecil tuh. Ambil berapa? Setengah kilo? Ya? 35. Banyak setengah. Kalau yang lajang 30. Itu lajang itu. Oh, itu yang kecil, ini yang besar. Lajang besar. Itu lajang kecil itu. Tuh. Ekor kuning. Ambil itu banyak deh, setengah kilo. Mau ya. Sampai surutan. Jamu tore. Suka teh. Salah guys. Awas motor Oi, Men. Jangan lu jalan. Mana sih tempe?
Makir tempe, Cuk. Bisa sih. 10. 10 so. Tahu so. Habis. Iya. Coba tes 5,5 hore mah. Setengah kilo. Bisa. Lebih kah? Lebih. Ada 6 ons dah. Kasi 6 ons. Yes, betul pasti. Pas kah? Sabar. Ya. 6 ons itu. Dapat. Lorda kan? Tadi om. Enggak keren. Setengah itu. Tuh. 10 tuh. Masih mau. Mga ahli ute om. O ahli ikan. Teh beli teh. Barat pasang. Teh bahasa sayur asin kok. So. Sayur asin. Susun dia ada. Masih dapat untuk dulu. Enak adalah. Alam itu ivorko teh. Hah? Picai. Nani? Mau sekolah. Espresso. Asa? Terus kok santai dito. Tuko. Terus kok. Bunga guys ko ini. Kira-kira. Coba. Sukoi bayar bau keranya. Hah? Sukoi bayar bau. Eh, Market dulu. tuh. Tomat Yo, bawang ikan. Sayur, sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur, sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur, sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur, sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur, sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur, sayur tempe tahu tomat bawang ikan.
sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu Sayur. tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu Yo. Santan agar ada. Santan apa? Santan kara. Temangan. Temang tante. Yo. Santan kara. Oh, santan wa mayo. Oh, lebih enak santan nih. Lebih cair bako kulit. Kuliah kulit. Balik. Lupo salam. Oh. Sabis pak. tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, Tulung mo yung santan, ho. sayur tempe tahu tomat Tulung mo yung bawang santan, ho. ikan, Bukan, ge kakak. tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Uli ko. Kulangi. Ya, bau cas kolang ho nga. Bawang merah Iya. Ada pisah. 5.000. 5.000 bawang putih. Itu kan ikan, ute, Mau boleh. boleh kan? Sepi ya. Ngam. Kasih ke. Sabi 5.000 bawang putih. Suah. Gila sekali. Kan ada kenseng data soy. Ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan, sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe Hah? tahu tomat bawang Ulangi. ikan, Masih di. sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu Tahun ini tomat tahun ini. bawang ikan, Tanta itu kan. sayur tahu tempe tomat bawang ikan, sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Hari apa warsa pasar pasar yo? Iya. Diang ya. Yo, ikan yang mana? Lajang atau ekor kuning? Iya, lajang itu. 30 setengah kilo. Banyak dia setengah. Tes timbang. Kalau ekor kuning 35. Kurang 20. Ini ada yang besar, lajang besar. Sama. Sama harganya. Kalau mau banyak itu setengah kilo banyak dia. Tes kata. Kasih lebih saja nanti.
Ya? Ada minyak goreng Kosong. kosong kan? Tapi ada setengah kilo ini. Coba Bisa ons. bisa itu. 7. Nih. Tengok. Pasti itu pasti kan? Oi hoi. Uang saya sudah. Belum. Ya? Beda orang. Iya. Itu spesialis sayur. Beda orang ya, tapi satu jalan. Beda orang punya. Iya. Oke teman-teman, Terang nah. terang ya. Caca tak belanja tema kerumun ini. Sayur, sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur, sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur, sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur, Cai itu di Hang Lesoho. tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur, kayak bakso kayak apa tempe kayak. tomat bawang ikan. Eh? Sayur, sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur, sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur, sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur, sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur, sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur, sayur tahu tempe kadang tomat ko di bawang mga sinaho ikan. to. Sayur tempe tahu tomat Oni bawang salang-salang ikan. siyo be, oni pendakian Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur katuta. tempe tahu tomat bawang ikan. Pati nga taas Asia ata magarayo. Tomat bawang ikan. May enak rasikan. Sayur tempe Ay. tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Vila, weh. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur Ikan, eh. tahu tempe Ay, ikan tomat ute. bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang. Ya. Tidak ada. Labu saja. Labu. Tidak ada. Oke. Tengok labu lah tu. Tema labu. Gila Boleh. Ikan, sayur Ada juga di tempe belakang. tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Keren Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe Gaet tahu saja yang tomat sano bawang tu. ikan. Gaetnya promosi. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Tokolo sa tao nga taho. Tomat bawang ikan. Eh. Sayur tempe tahu tomat Sore bawang orang ikan. belanja. Sayur tahu tempe tomat Saya bawang kuliah ikan. suhu, Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan.
sayur, sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur, sayur, sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur, sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur, sayur, sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur, sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur, sayur, sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur, sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur, Cuncah ulang. sayur tempe Oh, cuncah tahu ulang, tomat eh. bawang ikan. Sayur, sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur, sayur, sayur tempe tahu tomat bawang Warna ikan. tomata. Sayur, sayur tahu tempe Air tomat terjun, bawang air terjun, ikan. kan? Sayur, sayur, sayur Sama tempe di tahu Cikarang. tomat Cikarang bawang yang ikan. lewat sana. Sayur, sayur tahu tempe tomat Bisa lewat bawang Berang, bisa ikan. lewat batas di sana. Sayur, Tapi sayur dia tempe susah tahu pulang. tomat bawang ikan. Oh. Sayur, sayur Tapi tahu serem, tempe eh. tomat bawang ikan. Boleh Sayur, mati situ sayur, tuh. sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Mati tenggelam. Sayur, sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur, sayur, sayur Picak, tempe berapa tahu karcis? tomat bawang ikan. Sayur, sayur Hah? tahu tempe Satu tomat orang? bawang ikan. Sayur, sayur, sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur, sayur tahu Toyota, lewat tempe kiri itu tomat bisa. bawang ikan. Sayur, Lewat kiri sayur, bisa. sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur, sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur, sayur, sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur, sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur, sayur, sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur, sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur, sayur, sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur, sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur, sayur, sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur, sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur, sayur, sayur tempe Asal tahu belanja, tomat bawang Teli. ikan. Sayur, sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur, sayur, sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur, sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur, sayur, sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur, sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur, sayur, sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Dokat baru cuma mata belanja. Tempe tomat bawang ikan. Sayur, sayur, sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur, sayur tahu tempe tomat bawang Ya, ikan. inilah. Sayur, sayur, sayur tempe Banyak tahu yang tomat rumah tapi nggak ada yang bawang ikan. belanja, teman-teman. Sepi sekali ini. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur, sayur, sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur, sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur, sayur, sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur, sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur, sayur, sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur, sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur, sayur, sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur, sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur, sayur, sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur, sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur, sayur, sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur, sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur, sayur, sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Enak di kursi Banu. Sayur, sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur, sayur, sayur Kursi dari tempe bahan tahu itu. tomat bawang ikan. Sayur, sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur, sayur, sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Oh, tante ho belanja. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur, sayur, sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur, sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur, Oh, biasa, sayur, sayur. sayur tempe Ada ni, tahu ah? tomat bawang ikan. Sayur, sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur, sayur, sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Iyo, lajang, kor kuning. Itu kor kuning. Oh, mata mesi yo. Oh, lajang. Bisa situ. Kor kuning mesi yo. Ikan tuna. Tuna. Oh, mata mesi. Ya situ kan. Itu tadi yang tim geran. Bisa su. Setengah 35. Setengah 30. Yo, 2,5 kilo mama. Aso. Yang Setengah 100 kilo. Setengah itu. Yang lebih. Nah. Bis.
Wih, lebih 7 oke. Hah? Lebih 7. Kasih nama mas. Salah. Sama ngedik tuh kecil. Biarlah nih doon. Iya. Pas. Ini plastik. Thank you. Coba diusir. Bayam. Bayam, labu. Picai. Bisa ya? 15. 15. 10 ketika orang mulai beli gani ka. Pas itu. Ada lite tatong tangan senay baang na dito ya. 10 dari. Pas yang itu lah. Rasa. Mo cuman na gul mai bon. Cuman na mai bon siyang ugo. Di nai. Pas itu dah mama. Itu 5 sen 10. Masih 10. Pas itu mama. 15 itu atau pizza itu. Bungkus nama. Pas itu. 15 ya, eh? Oke teman-teman ya, itulah suasana kita jualan rokok. Itu. Nih. Kau? Ini tahu sendok. Cuma sengkui iki. Pas. Bodoh sen kue doh, tema sen 10. Pani pola ko deh tuntai. Asing itu dah. Kegiring mana ko itu? Kabehang nih. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Pangagahang gitu Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Putar kok. Sayur tahu tempe Bayo, tomat temang. bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Samusi. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sabun. Tempe tahu tomat bawang Saya tapi ikan. ke Sayur sabun. tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu tomat bawang ikan. Sayur tahu tempe tomat bawang ikan. Sayur tempe tahu
Ikan yang mana? Lajang, ekor kuning. Ya, betul. Itu yang ekor kuning. Bisa. Setengah. Ambil berapa? Ini salah 10. Bisa. Cobain. Siku itu. Posisku. Kan lajang. Itu saja, Mama. Iya, Mama. Lagi. Lemas kok gimana? Teman-teman, suasana. Oke teman-teman yang baru bergabung di channel ini, jangan lupa bantu dukung channel ini dengan cara like, comment, share, dan subscribe. Oke teman-teman, agar video channel ini bisa berkembang ke depan. Oke teman, saya akhiri video dengan mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.